សម្រាប់បងប្អូនកូនក្មួយដែលកើតនៅឆ្នាំទាំង12ហើយបងប្អូនទាំងអស់ចាំមើលហើយចាំស្ដាប់អំពីជោគជតារាសីឆ្នាំរបស់ខ្លួនថាតើឆ្នាំដំបូងគេនេះឆ្នាំជូតនេះរាសីឡើងខ្ពស់ឬមួយក៏ធ្លាក់ចុះអញ្ចឹងលោកគ្រូសូមជម្រាបជូនណាបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ឆ្នាំជូតរាសីឆ្នាំជូតណាបងប្អូនណាបាទរាសីឆ្នាំជូតរាសី របស់លោកអ្នកមត្យមបាទរាសីរបស់បងប្អូនកូនចៅដែលកើតឆ្នាំជូតគឺមត្យមបាទអញ្ចឹងលេខសំណាងរបស់បងប្អូនលេខ149បាទពណ៌សំណាងរបស់បងប្អូនកូនក្មួយដែលកើតឆ្នាំជូតគឺពណ៌ខៀវណាបងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនកូនក្មួយដែលកើតឆ្នាំជូតរាសីរបស់លោកអ្នកមត្យម ពណ៌សំណាងគឺពណ៌ខៀវលេខសំណាងគឺលេខ149អញ្ចឹងលោកគ្រូចង់សុំឲ្យបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់បាទដែលប្រញាប់ទទួលយកសំណាងនោះសូមឲ្យលោកអ្នកខមមិនលេខ149សូមឲ្យអស់លោកអ្នកខមមិនលេខ149ណា136នេះគឺជាធ្នាក់ដើម្បីតាក់យកលៀបណាអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូន មានចង់បានលៀបចង់បានជ័យហើយចង់បានលេខសំណាងសូមបងប្អូនដែលកើតឆ្នាំជូតសូមខមមិនលេខ149ហើយបងប្អូនក៏សែវីដេអូរបស់លោកគ្រូលេខសែហើយដាក់លេខ149ដូចគ្នាណាបងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ដែលកើតនៅឆ្នាំជូតសូមបងប្អូនកូនក្មួយខមមិនលេខ149រាសីរបស់លោកអ្នកនៅក្នុងថ្ងៃស្អែកនេះរាសីរបស់លោកអ្នកល្អមធ្យម បាទលេខសំណាងរបស់149ពណ៌សំណាងគឺពណ៌ខៀវកូនចៅដែលកើតឆ្នាំជូតគឺលោកអ្នកនឹងរកចំណូលបានល្អធម្មតាណាបាទបែរថាមុខរបរអ្វីក៏ដោយដូចជាការលក់ដូររកស៊ីការចរចាការធ្វើការធ្វើអីក៏ដោយគឺបានជោគជ័យគ្រប់ប្រការ ការធ្វើអ្វីក៏ដោយគឺបានជោគជ័យគ្រប់ប្រការណាមុខជំនួញជួញដូរមុខជំនួញជួញប្រែការពិភាក្សាការចរចាកិច្ចការងារធំតូចអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងគឺបានល្អដូចសេចក្តីបំណងពងប្រាថ្នាលក់ដាច់គ្រប់យ៉ាងទាំងអស់ណាបាទធ្វើអីក៏បានជោគជ័យដែរការងារដែលបានរាំងស្ទះពីពេលកន្លងមកការងារដែលរាំងស្ទះពីពេលកន្លងមកគឺ ក៏នឹងមានដំណោះស្រាយហើយនឹងមានដំណឹងល្អសម្រាប់បងប្អូនកូនក្មួយដែលកើតឆ្នាំជូតបាទប៉ុន្តែបងប្អូនឆ្នាំជូតមានបកាមួយដែលត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នណាបាទបងប្អូនកូនក្មួយដែលកើតឆ្នាំជូតបកាមួយដែលត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នខ្ពស់បំផុតនោះគឺប្រយ័ត្នពាក្យសម្ដីណាបាទព្រោះឆ្នាំជូតនៅថ្ងៃស្អែកនេះបងប្អូននឹងអាចប៉ះពាល់ពាក្យសម្ដីជាមួយនឹងប្តីឬមួយក៏ប្រពន្ធឬមួយក៏មនុស្សជាទីស្រឡាញ់អញ្ចឹងប្រយ័
đây để plek kết từ cắn krong krusa đại miên phe này gì đại miên swa mấy đại miên cù snai pe đại dương này dây tới thôi ao miên rương cả là ứng bởi dương ọt ọt một tế bởi dương này dây mình ban kết tới dương thôi ao dương chua khía không krong krusa miên cả on sapun chật khía bà miên cả on sapun chật khía nó giang mất đây on chật chỉ mùi bắpun on chật chỉ mùi đầy chấn dương ọt trong ao miên vây cả là ứng tế bà dương ọt trong ao miên là vây cả là ứng sầm đẹp luôn dương tế chấn dương có miền ca ọt một ỏi khan tại miền tây nát bông phôn nát bà chi viên thưa ở dương nắng viên miền bằng hà cát láng chi dẹt thả hại chẳng dương bị dẹt bịa bị dẹt sập đầy bằng tích sẩm nhạt bông phôn cát làm chút nát bà bị dẹt ở miền tây mà tu bay chi dương khăn giang na còn nói môn nàng hà bây giờ vậy muối dương thời tại phong bị dẹt thì lôi dương thì dây tới việt thưa ở ốt đông phe gì là bao dương thưa ở đông xa mấy bao dương thưa ở sang xa bằng đôi chân là bao dương cứ quạt on chân rưu mối có ai thua ai ca chlúc nìa bê na dương nị dây tớ play on chất và bôn on chất song xa on chất thua ai miền ca tùm ngọt và cái kia chẳng tới chlúc nìa chẳng bị dạp bị dây ở mẹn tên bẹp bón chìa muối nâng khai chắc nắm nhạc đại ca chắc nắm chút chẳng nhạc ca chắc nắm chút ở vây à vây cực giang là o tầng ơ một chùm nguồn chuông đô ca nghe rô xí ở vây à vây cực giang cư là o bằng tay ở vây đa sống khăn muối nú cứ thử phong và giáp cứ bịa sống đấy hay nâng ca ọt mốt miên thò khăn tấy cùng áo chú khía chú mối nâng cú snai rưu mối có cú sáng xa rưu mối có phẹt dìa xoà mây phô bịa thà chú khía ả rõm ọt lọ tê nát bàn chân miên ca ọt mốt nát ai sống đấy nòm rướng ai sống đấy nòm hát bàn tay mình men chú mối nẹ đột tê tế cứ chú mối nâng cú snai rõ bỏ dường chân con trai đại ca chú nằm chút tàng pro tàng sấy xôm ở miên ca prong và giặt.
bà và tốt máu bì ở trên năm chút cứ để xây trên năm lời bóng phố nát bà năm lấy nơi ở thay ní mình lại mình cho đôi khía cứ để xây mặt chung bà để xây mặt chung đó bà chẳng lê sầm náng sầm nẹp bóng phố con mùi đài ca nơi năm lấy đài miền để xây mặt chung lúc cứ lê bùm bì rối cây sập bầy bà lê bì rối cây bầy nát lê sầm náng bì rối cây bấy bó sầm náng cứ bó cỏ hòm bà bó sầm náng cứ bó cỏ hòm ná chẳng xông ai bóng bóng con không mùi tiếng ớ đại ca nơi chẳng lớn xông lúc nè comment lê bì rối cây sập bấy bà xông lúc nè comment lê bì rối cây sập bấy ná bà bóng bóng con không mùi đại ca chẳng lớn comment lê bì rối cây sập bấy lệ sầm nắng bỏ lục nẹt nát bà hai lục nẹt có xe nơi video lục kêu mà hai chúng tại đặt lệ pi rồi cài sập bẫy đôi khi tiếp đó bong phôn nát bà chấn chăng chuẩn bị chun ao bong phôn con mui tiền ót đại ca nơi chăn lớn xôm comment lệ pi rồi cài sập bẫy đại chia lệ sầm nắng và chạm ngay được bỏ bong phôn con mui hai đi xây được bỏ lục nẹt cứ mật chùm chấn bong phôn cài nơi chăn lớn cứ lục nẹt và có cái ca nghe ở với cứ lọ cướp giang tiền ót lục nẹt nâng chuốc tiền nâng hên hên miền liệp miền chảy bà lục nẹt lụa cà phê của lụa đắt lục nẹt lụa quỳ tiêu của lụa đắt lục nẹt lụa vàng chậm hôi của lụa đắt bong phôn đại chiền nẹt cái hai thà nay non nhiều chia seller rồi mui có chia nẹt marketing chia nẹt tiếp xa ấy chia đam nút bong phôn con mui nâng tập tuột bán ở tiệm thị trường tràn hai cùng rong cá đại bong phôn cho cha mau du hái mình tập tuột bán chậm lái nơi khai sai ní có tập tuột bán chậm lái đấy sầm nẹt bong phôn đại cát nơi không làm chờ lời chậm nay ai riêng rai snai ha đây bộ phôn thẻ để gì spa mấy cứ miền phía là ốc là ơn tay là hai thò mặt đà nó bong phôn á bà mẹ cả chăm chơi á chẳng ở đường rai snai ha phe để ghi ở đây bộ phốn cứ miền phía em là hai thò mặt đá mình miền ở với chia ca lọ cò con được tề bà ấp miền ấy chia lọ cò con được tề lúc nãy chụp tiền riêng là ó chụp nâng sạch đây sóc sạch đây chầm rán ở phải chầm ngày bà chẳng mẹ cả chăm chơi nữa lệ sầm nắng pi ở cái sập bẫy po sầm nắng cứ po cả hòm rì xây là ôm mình tết phân tái tận tâm nâng là ó cô miến và ca muối đại con trai đại ca chăn chơi nâng trời phong phong bị giặt bài bà trời miến cả ta muối đại bong phong con muối đại ca chăn chơi nâng có phong bị giặt đấy bong phong đấy bà hay phong bị giặt riêng ấy kêu mà hà chung khi ông ó thà là ó lấy nấy ai phong bị giặt nâng mày tới khú bà ở đây tới con cả phong bị giặt nâng vì ở miền ấy ai chia bong phong ấy pay pro ấy tế cả phong bị giặt nấy cứ phong bị giặt khai bắt rồi bỏ ngày sai chứ bà ngày sai xong mày bong phong con muối tặng ó cả chăn chơi miền cả phong bị giặt bằng tích phong bị giặt khai bắt rồi bỏ bạn rõ bó nâng miên rõ bó ấy khá tớ bà rõ bó ấy có lực hủ ọt đăng đáy bằng tay lọ bó đài nơi khá nông tia miên ca bởi giặt bởi giấy bằng tịch nha bóng phô ôn á bà bằng tay xua khủ mà hai chung thà ca bắt lọ bó nâng lọ bó chớn có lọ bó tích khủ mà hai chung bà lọ bó thống có lọ bó tôi lọ bó nâng tôi ta chứ mình chớn vào má nê bằng tay bắt tới vì sài đổi khá nìa chẳng khôn trái để ca chân nam chơi xôm ai miền ca prong phải giặt ở miền tên á bà thay đại sao là bỏ thổ nơi chật luôn cùng ở bạc bằng tới đài nó bà cùng ở dương bạc bằng tới đài á chẳng xong ở bông phô con trai tận ớt để cả chân lớn người ta prong phải giặt tại chung mệnh nâng mùi tế à vậy cực giác là ổ chẳng chết không ở các ní bông phô tận ớt để cả nơi chân chút nơi chân lớn xong lượng nhạc lượng đài là tận ớt nha chung mùi khi nhóm ná khi nhóm bạc được cùng hai chúm xong lượng mà riêng đài đó lượng phốt của phốt xê là xá xôm yên ở tu sạ bà mấy và thổ sạ sạch tầng lại cực bà ấn xôm yên cho máu và sạch thi bà lý cá chun trong buộc con trai pro sạch đại ca chăn chút nâng chăn chơi xôm ai con trai miên sạch đầy sốc sạch đầy chùm rán rộng xì miên ban ca viên cúng từ trẻ từ chung đôi tập ốc bằng bông chay bà sân chỉ con trai pro sạch bật nà với xôm ai ban sầm ngạch đôi tay bằng nông bông bật nà rương rái chị ạ có soi tầng lái xôm ở biển ni sạp xôn chập pin ni to riêng tây là con trai nó xôm ạ được một tuần nì bà ní từ chia với đại lục rú ban buông xuống buông sầm rốm chun đón bom phun côn mũi đại cát nằm chút nâng nằm lớn bà ao miên liếp miên chế sọc sọc bái sọc chầm mờn chẳng bom phun côn mũi đăng khục này hết nẹt cát nằm chút lệ sầm nắng mà đôi sai muốn luôn nẹt comment lệ mà đôi sai muốn tới xe vì đã ố lục rú lệ mà đôi sai sầm muốn đôi kia chầm này nẹt cát nằm lớn lệ sầm nắng pì rồi cái sập bấy lục nẹt có comment lệ pì rồi cái sập bấy tới có xe vì đã ố nâng tới lục nẹt còn nâng tập tuột bàn điệp bàn chế khục này hay lục nẹt xa thuốc ăn được một tuần nhất tập tuột được bốn
đại lục rùm hà chúng bạn buông xuống đó tu sáu bàn mấy vật thổ sạ sứt ở bầu ở chế đó con trai pro sợi ở chuột tận năng liếp chuột tận năng sầm nắng hình hình cướp bạc cả bà ô con bom phun con trai nát bà tập tốt bị chăn chơi chơi mặt đó chăn khan con trai pro sợi để cả nơi chăn khan bên mặt đòn nát chăn khan nơi ai sai đi riêng sai được bọn lục nẹt lại buộc tập đài nát con trai nát bà đi xây lại cái buộc tập đài chăn nam kha lấy sầm nắng lục nẹt cả chăn nam kha cứ bầm bơ rồi chật pi bà bầm bơ rồi chật pi bò sầm nắng lục nẹt để cả chăn nam kha cứ bò so thay sai đi nát con trai nát bà chấn lục nẹt để cả nơi chăn nam kha đi xây là bò ở lục nẹt sai đi đi xây lục nẹt để cả chăn nam kha lại cái buộc tập đài bà lại cái buộc tập đài nát đi xây cả chăn nam kha lại cái buộc tập đài lấy sầm nắng bầm bơ rồi chật pi bò sầm nắng bò so chấn con trai lại cả nơi chăn nam kha xôm ao lục nẹt comment lấy bầm bơ rồi chật pi chăm khá xôm ao lục nẹt comment lấy bầm bơ rồi chật pi share video lục ru mà hà chúng đặt lấy bầm bơ rồi chật pi nè bà chấn lục nẹt đừng liệt liệt biên chế hay bò sầm nắng bò so thay sai đi lục nẹt đừng tự tuôn bàn liệp lục nẹt đừng tự tuôn bàn chế liệp chế nó bàn nó bị na nó sập sọc lôi thẹp bị lơ mê sập sọc đá tơ rơ bàn lối mè nê liệp chế đang tam để dạ ca rộng si luộc đô và trăm thay nâng ốp mà thay dương luộc cả tiêu dương luộc thọp ở mong bóc thay sai đi luộc ở trâm mong phùm vầy ná con trai để luộc đô cương sừng hà râm tộc tu ná con trai luộc đầy lô con trai luộc lan luộc mà tô luộc xì khlô luộc xây xây nâng cứ thay xây nâng cứ luộc nẹ luộc đát hai cửa chụp chảy hai cửa xong và cọp tay nó cái chai ban chở lại vài văn tùm linh luộc chanh tinh châu lại nâng cứ thá chụp chảy hai rít chùm ra nó thua ấy có ban xong và cọp thua ấy có ban chụp chảy đài chẳng ca luộc đô ấy là o ná bởi chìa một trầy đi chà ná chìa một lực cồng hôn ấy nè miền pra chùm nôn hô chôl miền kẻ ao lôi chà ơn chà vai nghe ảnh nất xa lánh bệnh chất ao chìa cả đô hay lực ca cao xa xa nè thắng mì ca ô ná ạc ô ná thơ ca là o ná ấy ấy không ong phải chung ấy chẳng tất ná và chẳng có tù ban nơi liếp có tù ban nơi chế hay có tù ban nơi phiếp chùm rong chùm rán rít chùm rán nơi không chỉ vật đai lục nhẹ đại ca chăm khá hai bà này dây bí ca thua đồng ná tây ti chất ti chai ấy tiết sáu lúc nẹ ca chăm khá cứ lục nẹ thua đồng ná tây đo ná khuất đo tây ná cứ sở bật tập hiếp ôi tầm miên lưỡi chạc xăng ôi tầm miên passport cho lòng đai nó sọc ná có sọc tới ẩn ấy tê hai bà này dây ông bí sọc hợp hiếp có lọ bà xa đáy ẩn ấy tê con trái ná sọc hợp hiếp lọ bà xa ọt miên cái đáy ọt miên là nghi ọt miên nhuộn ọt miên nhô ọt miên cron ọt miên chữ tê ná và sẽ cái đây style hát em là hai em chuyên môn nắp đây và bốn ca hai xam sập chấm đây và bốn ca hơi một hai chấm còn nơi tên lọc là ơn sở lãnh kia đôi cầm lọc của mông tụng ca thamay thamau tâm sở lãnh kia thamay thamau chẳng chẳng sở lọc màu vinh nhắc con trai để cái nơi chấm chơi đi cái nơi chấm kha là xong tốt riêng xây được bằng lục nẹt là anh buộc trọt đáy lê sầm nắng bẩm bờ rồi chật pi po sầm nắng po so nát lục nẹt chụp chơi lục nẹt đi chầm ran lục nẹt thưa ấy có ban xong và cọp lục nẹt thưa ấy có lõ lục nẹt thưa ấy cái chụp chơi đấy lục nẹt rì lục nẹt xong và cọp cướp giang nát chỉ vật po pin tại đó số phe mang cô chỉ vật po pin tại đó cái đây sằng khâm chỉ vật po pin tại đó ấy cái hai thằng liếp sầm nắng liếp chơi số phe mang cô em là hai em nó con trai nữa bài chăng lục nẹt cả năm khai comment lên sầm nắng phẩm bảy rồi chật pi share nơi video của mà hai chúng đặt lên phẩm bảy rồi chật pi nát nam khai nát con trai nát bà và tổ mới đi xây con trai tặng ót đại ca nam thọ nát bà nam thọ lên sầm nắng lên phẩm mùi rồi xà muối bà nam thọ lên sầm nắng phẩm mùi rồi xà muối nát bóng phố nát bà chẳng con trai pro sợi đại ca nam thọ xong comment lên phẩm mùi rồi xà muối po sầm nắng cứ po so nát tiền nát bà chẳng bong bóng con môi tiếng ớt đại ca nơi cho nam thoát xôm thông mấn lê mở rồi mà phải prám hay bó xâm náng rồi bó bóng bóng con môi cứ bó xò ná bà chậm nay ai chốt chị ta riêng xây rồi bó bóng bóng con môi đại ca nơi cho nam thoát bà chốt chị ta riêng xây rồi bó bóng bóng con môi đại ca nơi cho nam thoát cứ chốt chị ta riêng xây rồi bó lúc nẹ sọt chó ná bà ngay xa ấy nhưng sọt chó bằng tay bà lưu sọt chó hay bóng phá ôn cổng phây ná bà sọt chó cổng phây dương miên vị thí sát nơi khăn ông ca cài prái nhưng chẳng xong ấy bóng phá ôn tặng ốc khẩm mân lý bổng mùi rồi xa mùi bà
សូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់ខមមិនលេខ 631 ដែលជាលេខសំណាងសម្រាប់បងប្អូនកើតឆ្នាំថោះណាបាទបើទោះបីជារាសីរបស់យើងស្របចុះក៏ដោយបើទោះបីជារាសីយើងមិនសូវល្អក៏ដោយប៉ុន្តែយើងក៏មានលេខសំណាងដើម្បីដាក់មកទុកនៅជោគជតារាសីនិងពណ៌សំណាងរបស់យើងអញ្ចឹងកូនចៅប្រុសស្រីដែលកើតនៅឆ្នាំថោះ លេខសំណាង 631 ពណ៌សំណាងគឺពណ៌សណាអញ្ចឹងបងប្អូនកូនចៅណាបាទគឺដាក់លេខ 630ហើយពណ៌សំណាងគឺពណ៌សណារាសីយើងស្របចុះពិតមែនប៉ុន្តែបានលេខសំណាងបានពណ៌សំណាងចូលមកធ្វើឲ្យរាសីយើងល្អទំដំត្រដែតខ្ពស់បាទហួសនៅអ្វីដែលឆុងហ្នឹងអញ្ចឹងកូនចៅប្រុសស្រីប្រកាសជាឆ្ងល់រាសីឆ្នាំ ថោះនឹងយ៉ាងម៉េចនៅថ្ងៃស្អែកបាទរាសីបងប្អូនកូនក្មួយដែលកើតនៅឆ្នាំថោះនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺការលក់ដូរវាមិនសូវជាល្អប៉ុន្មានទេលក់ដាច់ធម្មតាມັນថាដាច់ក៏មិនដាច់ខ្លាំងហើយអត់ដាច់ក៏អត់ដាច់ខ្លាំងដែរគឺធម្មតាណាអ្នកកើតឆ្នាំថោះទី1ធ្វើដំណើរទៅទីជិតទីឆ្ងាយបានប្រកបកិច្ចការងារអ្វីបានល្អណាអត់មានបញ្ហាអីទេ អត់មានបញ្ហាអីទេសម្រាប់អ្នកកើតឆ្នាំថោះប៉ុន្តែអស់លោកឲ្យមានការប្រុងប្រយ័ត្នអស់លោកឲ្យមានការប្រុងប្រយ័ត្នមែនទែនព្រោះថ្ងៃស្អែកនេះអ្នកកើតឆ្នាំថោះត្រៀមចិត្តត្រៀមកាយព្រោះយើងនឹងដឹងហើយនឹងឮនៅដំណឹងជាអកុសលមួយកើតឡើងសម្រាប់ក្រុមគ្រួសារយើងអ្នកកើតឆ្នាំថោះអញ្ចឹងតាមជើងលេខគេបានប្រាប់ហើយណាស្អែកនឹងណាអ្នកកើតឆ្នាំថោះលោកអ្នកនឹងបាត់បង់សមាជិក នៅក្នុងក្រុមគ្រួសារប៉ុន្តែសមាជិកសាច់ញាតិដែលបាត់បង់នឹងគឺមិនមែនសាច់ញាតិចិត្តទេគឺសាច់ញាតិឆ្ងាយអញ្ចឹងខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់កើតឆ្នាំថោះណាសូមកុំខ្វាយខ្វល់អីពីព្រោះថាគេហៅថារូបប៉ាំងទុកខាងអនិច្ចអនត្តាអញ្ចឹងយើងនឹងបាត់បង់សាច់ញាតិជាទីស្រឡាញ់របស់យើងបាទវាជារឿងធម្មតាទេព្រោះថាកើតចាស់ឈឺស្លាប់វាជារឿងធម្មតាអញ្ចឹងអត់អីទេ យើងធៀមខ្លួនទទួលទៅប៉ុន្តែមិនមែនបងប្អូនសាច់ចិត្តទេគឺបងប្អូនសាច់ឆ្ងាយលោកអ្នកនឹងឮដំណឹងហ្នឹងថាវានឹងមានអីកើតឡើងណាអញ្ចឹងសូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់ត្រៀមចិត្តត្រៀមកាយទទួលទៅហើយបងប្អូនក៏ធ្វើចិត្តឲ្យល្អទៅណាបាទហើយអត់ទិសថាននៅក្នុងចិត្តគ្រប់គ្រប់គ្នាបួងសួងនៅក្នុងចិត្តគ្រប់គ្រប់គ្នាថាសូមនៅថ្ងៃស្អែកសូមកុំឲ្យមានរឿងអ្វីកើតឡើងសម្រាប់ក្រុមគ្រួសារខ្ញុំសូមឲ្
mốt hay nâng thôi chặt ai là ó thôi chặt ai sợ bài rí rí hay từ tuôn dâu nào vậy để bàn cạch lại là thay sách bàn tay còn bông tài sạp nâng cua từ lượt đầy lãng xung phía tới hay có buông xuông ở từ tháng đó mà thuộc xạ sật tặng lái xung ai vậy là ó xung ai krom cua xa dương là ó xung ai krom cua xa dương chục chế xung ở dương chinh em mía sập tới thuộc bôn thuộc càng nghĩa là bôn lãng sát lãng thẳng nát lãng tuôn này tì bà ó côn nát bà chẳng bọn bọn đại cao chân nằm thoát lê xâm nám bởi mùi hỏi xa mũi qua xâm nám qua xô riêng xây rõ bọn lúc nè cứ sọc cho bằng tích lúc nè thua ấy có ọt miền bành hài đáy bằng tay lúc nè ai lưu đầm đắng chị ạ của xô mùi cát láng cứ cứu xa rư cầu sạch nhiệt sạch ngái nâng chuộp nơi bành hà nà mũi đa dương nè xâm nằm đòn nhưng chẳng bọn bọn con không mùi nè sừng khâm mà tư tham chật tục nhưng chẳng bọn bọn xâm khá lưng xâm thoát xôm lực đầy lãng bọn nóm sắp bẹt tặng ọc ní cho mùi khuyên cừu mà hà chung khuyên bạc nà cừu mà hà chung xôm lưu cầm bằng anh chân lý bà buông xuông đo tu sơ ba rồi mấy và thuộc xã sất xôm lạch riêng cho mọc và sất thi bà lý cá bà bông bà sất tập bò cháy chung đo con bà con sợi đại ca nơi năm khá lưng năm thoát xôm ai con trai tặng ọc tử tuôn bàn liếp tử tuôn bàn cháy tử tuôn bàn sốc xe rấy chê chùm nè cừu bà cà rương áp bà men côn tàng lái xôm ai vì niếc chặt trái chặt bì bên này tỏ tay xôm ai con tự tuôn bán liếp tự tuôn bán cháy sọc sổ bái sọc chùm ơn hên hên chặt bì bên này tỏ tay nà con nát xử mẹ con cá chăm khá cá chăm thọ chùm tôi chụp cháy là ó sốc hẹn mình con pinh mùi chì vất nà con nát xôm ạc nụ mô tình nìa bà ó con nát bà ó con bà tỏ bì con cháy đè cá ớt nơi chân nằm thọ hói chốt đó chân nằm rôn ná bà chốt đó chân nằm rôn chân nằm rôn rì xây dương dạng mạch đáy bóng ổn bà rì xây rộng bó dương chân nằm rôn dạng mạch đáy bà rì xây rộng bó con trai prostate đại cá chân nằm rôn cứ rì xây thằng hay ni là ưng bùa trọ đại bà rì xây con trai prostate đại cá chân nằm rôn cứ rì xây rộng bó lúc nét bùa trọ đại bà hai lê xâm náng rộng bó bóng ổn con mũi cứ lê bầm bầy rối bài tình buồn bà lê bầm bầy rối bài tình buồn bó xâm náng rộng bó bóng ổn con mũi đại cá chân nằm rốn cứ bò lường chẳng
con trai pro sợi tặng ông đại ca nam rốn xong comment lê còn bày rồi bẹt sập phẩm bún hay xe video lục rùm hà chung muối cứ xe hát đặt lê còn bày rồi bẹt sập phẩm bún đập bay chia thẹn tẹt dọc liếp đập bay chia thẹn tẹt dọc cháy sầm mẹ bia sấy đã con trai nát bà chẳng con trai pro sợi tặng ông đại ca nam rốn và có chuyện đệ sản khâm nhờ nhầm tốt cái thà lê sầm nang đó bảo ông án cứ lê còn bày rồi bẹt bún hay po sầm nang cứ po lưỡng hay bia sấy làng cứ tập đại tiện lúc cứ miên ở vậy cả làng tới nơi ngày say lục hùm hà chống nó bà chẳng ở bia sấy con trai đại ca nơi nam rốn nơi ngày say lục nẹt nâng chuốc tiền nâng riêng là là ping mặt ngay tại mặt đòn đó bà luộc nẹt nẹt luộc đốn luộc đắt cướp mốc bà luộc ấy có đắt luộc ấy có đắt bà luộc nẹt chỉ nẹt mà cả thiên nẹt tiệp xá nẹt à, cho là nặng trộm nẹt ấy tặng o luộc lan luộc villa luộc đây luộc thi luộc đây lô ấy có miền à tiện thị chôn chôn mò tràn mền tên bà luộc nẹt đừng tự tuột bàn phi liệp luộc nẹt đừng tự tuột bàn cầm ray trường xa ôi tràn nè bà mọc bị cướp tư cướp ti mọc bị cướp tư tiếng buồn bà từ khẳng lệch từ khẳng tai từ khẳng trường từ khẳng thấp bốn nó cứ chôn mò bịa tại mà đó luộc nẹt đừng bàn phò chậm đánh tràn bà hơi nẹ vinh yok ba vinh yok cân tôi vinh yok cân thông nâng đài đặc biệt đặc điểm mong tranh tây mình tí tháp ban rốt nằm bay từ tua nơi ở cả ca nghe là o nâng cứ bà cứ bong bong con không mùi ở tầng o nâng nâng từ tua ban nơi kì hai tháp đồng nâng lõ của chị ti cọp trận bà lúc nẹ nâng từ tua ban đồng nâng lõ của chị ti cọp chất cứ tam rồi dẹ cam phát đo đồng nâng thảo à với đại lúc nẹ ban sna từ can sạch tháp ban miên sa mặt cách nằm bay sông khuôn thơ nơi rương rai xây xây nó cứ tập tuôn ban máu đôi chỉ tí cọp chất hình chẳng cồng hôn nó bỏ lúc nét ca nghe nó bỏ lúc nét nâng tập tuôn ban chục chơi cùng rôn lại lúc nét đã tới nâng ban là ổn á bà chục chơi cổ bà cả hai ca nghe xem có tập tuôn ban chục chơi rương rai này ha nẹ ca nằm rôn có tập tuôn ban nơi phó là ổn bà phó là ổn tam rồi nhé ca sở lãnh khí bà em là hai em rồi viên khí nâng khí nâng bà chục chơi cổ phía là cách chụp chơi cướp tiền thì tí cứ cái hai tháp em là hai em sẽ lãnh khí nha ai sẽ lãnh khí nha nó của tha ca na đi xây lõ à vây chụp chơi hai cứ sẽ cái đây sai hát cô viên bà em là hai em lọc lên tờ tạm đằng đài chẳng chăm rốt ọt miên ở vấy chia sầm khắn hai ọt miên ở vấy khi chia sầm qua thế cứ đăng thả đi xây là bỏ lục nè là anh có buộc tập đáy hay lệch sầm nán cứ lệch bầm vầy ở bài sập bầm bốn bỏ sầm nán cứ bỏ lường nhưng chẳng con trai đại ca chân nam rốt đi sẵn khâm nhìn nhầm tục á ná bà bòm phôn á bần tay bà giặt lưu lục hữu tháng đi xây chân nam rốt ở lò ấy khúc mục anh chẳng tức bà giặt ốc bà có cách ca nghe ấy rưu mùi có kể tiêu thọp tờ thơ chân ngánh xẹp tờ bòng bà loại bài tờ áng tờ đi xây là ứng luộc đặt ấy ọt tên á con trai ná chẳng xong ai con trai tặng pro con trai tặng sợi tặng ao miên ca prang prang bật hai tiết nát bà hi say là ó bột xong tặng cẩm lang dương bật hai tiết lúc dương đừng chụp chơi cướp bạc ca tặng ao nát con trai đại ca chín năm rồi nát bà nẹt ca chín năm rồi không mân lên cùng vài giỏi bảy sập buồn nát bà phù chiến lệ nom sầm nắng bọc bom phun cồn khumui nó bà phù chiến lệ nom sầm nắng rồi bọc bom phun cồn khumui chẳng chập comment hay đừng chập share nơi video đang tới đọc bài từ tua dọc liệp dọc chơi nhé bà sẽ mẹ nhẹ cả năm rồi bà chẳng phải tọt móc con trai để cả lấy năm mà xanh lấy sầm nang lục nhẹ pram rồi đọc pi bà pram rồi đọc pi mà xanh nhé mà xanh lấy sầm nang pram rồi đọc pi bà ปอสำนางคือปอเขี้ยวบ่าปอสำนางปอเขี้ยวเลยสำนางแถมไว้ดับปีบ่ารีไซลังปูนะใส่มาสังปูให้บ่ามาสังยีไซระบอลลูกเนี่ยในไทยตีปรำบุญคายปรำบุญชนะปีปอนมาเผยปีชนะมาสังยีไซลังปูตรอดได้เลยสำนางปรำร้อยดับปีปอสำนางปอเขี้ยวฉน้ำมาสั่งยีไซลังปูตรอดได้รีไซลังปูตรอดได้เลขสำนางพรำร้อยดับปีปอสำนางคือปอเขียวรีไซลังปูตรอดได้นะจังลูกเนี่ยในการในฉน้ำมาสั่งในไทยใส่นี่ชีวิตเราบอกลูกเนี่ยการเงียบประจำไทยเราบอกลูกเนี่ยคือประพฤติได้รุ่นลุ่นประพฤติได้จุกใจประพฤติได้เพียบริจมรานประพฤติได้ละอ้อประสาอดมีนไอ้ได้เชียร์ทางการเรียงสเตีย
hay có ọt miên ấy đại chỉ ca mỗi đại mình xây chỉ là ó này không chỉ vật và bò dưỡng đại cứ tham vào vật tới rồi luôn cách ca nghe lụa đồ rau xi phải chăm ngay co rồi luôn đại nó lụa đặt bàn phò chầm nành ngày sai nhé lụa đặt chớ nó bàn phò chầm nành chớ nó lôi chôn chớ sờ bài chất đi ria chờ bài nia kê ẩn mất kê sờ lăn kê cao sờ xa hậu lôi bàn nó tiếng bục cần lực mình tray ri ca cái đây ai cái chôn cái đây ai cái đấy cái thằng sụp hẹp men cô sờ bài chất ca thôi đồng nói tới ti chất ti chai lúc nẹ đại ca nơi chăn mà sáng cứ và phân tới đây là ó và phân tới đây rồi luôn á bà chụp chơi đi chầm ra hên hên được không chỉ vật á ca thôi đồng nói tới ti chất ti chai ấy hai chầm mai ai sốc có hiếp mà sáng là ó và sáng ọt miên chư ọt miên cơ ấy tế sẽ cái đây mai ha có phải là hai em có miên ca dôn chất kia hai có miên ca ọt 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 kia từ bình từ màu này ọt miên chư ọt miên cơ ấy tế hai có ọt miên bằng hai đá xe mẹ chỉ vật rồi bỏ lục nẹ để cái này chứ nằm mà sáng để thay giải này và tốt mà tiết nát lục nẹ để cái nằm mà sáng complete comment lê xâm náng pram rồi đọc pi và complete comment lê xâm náng pram rồi đọc pi xe nơi video lục rù mà hà chúng bạn lê bởi phía mốt đọc pi nát nằm mà sáng như lục nẹ nâng miệng liếp lục nẹ nâng miệng chơi vậy lục nẹ thôi ấy có lỗ có bà xa đại ọt miên ấy tên nát con cháy nát bà lỗ bà xa bà phê thay thàn á chẳng con trai pro sợi đại ca chân nằm rôn chân nằm mà xanh nhá xông lược mà riêng đầy lăng tặng đọc và sọc và nóm đôi lục rú ông buông xuống đó tuột sợ bà rà mây và thổ xạ sự tặng hỏi và tiền bò và tiền chơi chung đó con á bà khi ông ba lục rú mà hai chung xông buông xuống buông sừng rôn đó tuột sợ bà rà mây và thổ xạ sự tặng lại nâng nông lục xông lại chiêng cho màu và sợ thi bà lý ca chung đó con pro con sợi tặng tiền á bà đại ca nơi chân nằm rôn chân nằm mà xanh xong con trai pro sợi tặng từ tuốt ban này liệp từ tuốt ban này cháy từ tuốt ban này sẽ đây sốc sẽ đây trong ráng cục bạc hề hề con trai bật nào vậy xong ban sẽ mẹ được đây là mong phong bật ra chạp bên này to tên nát bà chụp chơi cục hiệp cách miền trọc này sống bắt hồ hia trai mình ơ nó con trai nát bà xong ạ một tầm nìa bà chẳng con trai đại ca chân nằm rôn xa mà sáng ai phô mà đông pi chân nằm vua lên ai mà đông mà chân nằm mới họp chẳng là lấy ní cặp và thói ai mà đông tại mà chân nằm tê hay và tốt máu chỗ lo chân nằm một mi rìa xây rồi bỏ lục nè bà bông bốn rìa xây bông bốn đại ca chân nằm một mi cứ rìa xây mặt xung tiết đây bà một mi mặt xung tiết đấy ná bà chẳng nè ca chân nằm một mi rìa xây rồi bỏ lục nè mặt xung nè bông bốn ná bà rìa xây đại ca chân nằm một mi rìa xây mặt xung chẳng con trai tặng ót đại ca nơi chân năm một mí xôm nhà nhâm sừng không tốt nát bà rìa xây đã bỏ lục nét cư mặt xuống nát bông phôn á bà chẳng xôm ở bông phôn con trai tặng ót đại ca nơi chân năm một mí xôm ai bông phôn sầm bài chất hói comment nơi lê sầm nán đại lục rú ban đại chún cư lê bà mùi rồi cậu buồn bà lê bà mùi rồi cậu buồn á chân năm một mí nát con á bà chẳng chân năm một mí xong ai bông phôn tặng ốc cả chân năm một mí comment bà lê và mùi rối cậu buồn cứ chỉ bôn nôm xong náng rì xây mặt chung ná bông phôn con mùi cả chân năm một mí comment lê và mùi hỏi cậu buồn ná bông phôn ná bà lê cả chân năm một mí lê xong náng và mùi hỏi cậu buồn bò xong náng bà bò xong náng ná bông phôn ná bà bò xong náng bò xa tung con trai pro sợi cá chân nam một mí lê sầm nám của mùi ở cái bún po sầm nám po sla tôm bà hơi à vây đai sầm khăn sầm rắp bà à vây đai sầm khăn sầm rắp chúc chị ta đi xây rồi bong bong ôn côn mùi cứ lúc nè nâng từ tuột ban đây sẽ cái đây sọc cục vàng sẽ cái đây sọc cục vàng đó nè cá chân nam một mí nè ọt miên pành hạ y tế cứ chuộc từ nâng rương là ó sẽ cái đây là ó nát nè cá chân nam một mí lấy sầm nắng của mùi ở cái bún po sầm nắng từ po sả tùng chẳng lúc nãy nâng từ tua liếp từ tua cháy từ tua ban nơi sẽ đây sóc cục vàng chục chảy cục hiền cận ngát bà bàn tay nhẹ cao năm một mí mềm chi xe lên đai tê cứ miên ôp sạn tịnh tuổi tề cứ phải giặt bịa sầm đấy phải giặt chua khía cho mùi nhẹ chật khang bà sân chỉ nhẹ chật khang thì dây bịa mau mình xòm rống bà sân chỉ nhẹ chật khang thì dây đưa đong lép khai phai cá coi dương công từ khoa
dương công tật khoa là con nó mạch to tới non tầm chú kia nơi ở nghiêm tới hai cỏ đại tranh tới quỷ phố tha dương kia chiêm mà nụ thay nó dương kia chiêm mà nụ lõ dương tới top to cho môi nâng mà nữ đã chăm rục quân dương thử ấy nó con trai nó mà phụ mà nữ đã chăm rục quân dương mà nữ đã nom rương nom hai tầng ớt nâng sập hiệu vệ ạc lọ chập chênh màu ấy chẳng phụ tầng ớt nâng tích tiết tới của thạ trả ra cho ấy chẳng tới nó và cách và cân ấy chẳng tới nó bà slap chào và pon slap chào con slap chào ấy ấy chẳng tới nè bà chẳng nhẹ cá chăn một mí cứ cầm khoa là chủ môi nâng phụ chôn ạ cả tệ ấy chết kháng nhưng tóm bị tóm sầm đầy tư phụ nâng tịch tiệt tới vì ni son tệ à sẽ sập tao ở hai nè bà khai thì chia cầm nó lan cầm nó công thần nơ ở hai nó lan cân cập bất ba cập bất khuôn ở hai nè bà chẳng ní cứ chia vậy đại lục hữu trang chấm miệng chốn con trai đại ca chín năm một mi à vậy vậy là ó bàn tay bị giáp bị sầm đầy nhé tôi bây cái đưa đong phai ca liệp khai bị sầm đầy ấy có đói có công khoản đại tranh tới chia riêng đại là ó bị pru con sa khủ mà ha chốn thời ta thua tam khủ mà ha chốn cứ sực đầy ập mất ở khán tái bàn nát chụp chơi cướp phe là cách chụp chơi cướp cá con trai tặng ó đại ca nới chín năm mà sẵn có chín năm một mi nhé bà chẳng chọc chọp hai nẹ cao chân nằm một mí chôn mà đó chưa con trai để cao chân nằm một mẹ bà con trai để cao chân nằm một mẹ đi xây là bọn lúc nè cứ đi xây thay xây ní cứ bố tập đáy bà nẹ cao chân nằm một mẹ bố tập đáy bố xâm náng xử mẹ con trai để cao chân nằm một mẹ cứ bà xông tùm toàn đo bố tới con trai nẹ cao chân nằm một mẹ lê xâm náng cứ lê bì rơi xài sắp phẩm buồn ปอสำนางปอสำนางคือปอประเพบ่าก้นใจประใสแต่งอ้อได้การนำหมาแม่เรียใส่ดอกบอลลูกเนี่ยปัวตัดได้บ่าหมาแม่เรียใส่ลังปัวปอสำนางปอประเพเลขสำนางคือเลขปีร้อยสายสับปมบุญบ่าจังก้นใจประใสแต่งอ้อนะได้การในชั้นนำหมาแม่ส้มบ่าส้มคอมมันเลขปีรอยไซผมบุ้นบ่าจีเล่สำนังเฮยปอสำนังคือจีปอปภัยจังโกนใจโปรสไลต์ต่างอ้อได้การชั่งน้ำหม้อแม่เตียนนะส้มคอมมันเล่ปีรอยไซผมบุ้นให้จำนะเล่สำนังปีรอยไซผมบุ้นปอสำนังปอปภัยการชั่งน้ำหม้อแม่ขบขี้นะบ่าสกสบายสบายชัดเมียนเลียบเมียนใจลุกโดดักหกซีเมียนบ้านตะเจาะตะจมสกแต่งกายสบายแต่งชัดอับเมียนจะแปะแวะบนปลุยควอลเรื่องไอ้ต่างอ่อนนะให้เมียนเลียบเมียนใจเตียนเนี่ยการชั่งน้ำหม้อแม่นะบ่าเนี่ยการชั่งน้ำหม้อแม่ไทยสายจะเลียมองแบบมวยปรักเนี่ยการชั่งน้ำหม้อแม่ในไทยสายจะเลียมองแบบมวยปรักลูกเนี่ยหนึ่งเมียนมนุษย์เพราะเมียนทมสมบูรณ์สายลูกเนี่ยหนึ่งเมียนมนุษย์ทมเพราะสมบูรณ์สายสักสโลดเมาปิดตึกขังตะบงยกเลียบยกใจมาเอาเย่ยกเลียบยกใจมาเอาเยอะจังโกนใจโปรสไลต์แต่อ๋อในการในชั้นน้ำหม้อแม่นะบ่าคอมมันเลยสำนังปีอ้อยไซม์บุ้นปอสำนังคือปอปภัยหายในเวลีมองดอกมวยปรักในไทยไซเนี่ยมันนึกโปรเมียทมขมายสอกสโลดหนึ่งยกเลียบยกใจหมอกเอาไอ้บองโอนโกนขมวยในการชั้นน้ำหม้อแม่เลียบนั่นคือเลียบทมจังบองโอนจำตัวตัวยกเลียบกรุบกรุบเนี้ยนะบ่าหายจำไทยสายเป็นลูกคู่ไล่อุดต่างออกเนี้ยถ้าตาโกนชายในการชั่งน้ำหม้อแม่นั่งตัวตัวบานเลียบไอ้คลาบ่าตัวตัวบานเลียบไอ้คลาจำมาเพียบนะบ่าจังเด็กสังคมอย่างยิ่งตกหายเธอไอ้ได้เรื่องหล่อกึศหล่อเธอหล่อไทยสายเป็นไอ้ปอตบแพ้ดับใบยกเลียบยกใจเฮงเฮงต่างออกเนี้ยนะบองโอนนะบ่าจังกลมพลิกนะบ่าเตรียมครุ่นตัวตัวยกเลียบเตรียมครุ่นตัวตัวยกใจในไทยสายนี่จังคอมพลีทนะเลขสำนังปีอ้อยไซม์บุ้นปอสำนังปอปภัยเรียไซลังปุ๊ดไงไซนี่หนึ่งเมียนเลียบเมียนเชยปีบรอเมียนทงขมายสอดสโลดยกเลียบมาอ้อยเนี่ยในม้าดอกมวยปรักจังจำตัวตัวเลียบต่างออกเนี่ยแต่งโกนเพราะแต่งโกนใส่แต่งใจเพราะแต่งใจใส่จังส่งไปลูกเนี่ยเมียนเลียบเมียนเชยนะจังเนี่ยได้การหม่อมีเนี่ยได้การหม่อมแม่ชั่งแต่งปีเลือกได้ล้างจมูกครูมหาจุ้มขยมบ้านลูกครูมหาจุ้มส่งบวงส่วงเลื่อมเรียมได้ดอกเลิกพอดเซรซา
sông thoai bằng cung pro nam von tia chung pua sâm đạch pre pet ka vi nâng tu s bar mai vật thuộc sa sứt krup pra ong sông sạch yên cho mọc pro prom pa sứt thi pa li ka chun ba con chai pro sray đại ca nơi chnam mô mi nâng chnam mô mê chạp bị thay ni tay sông mà miên liếp miên chế sông mê patna vay ban sử mẹt đôi cây bập nông pong patna hên hên sọc chùm rán hên hên điếp chế patna ấy ban xong bọc cốp lôi cạ miên miên đôi kỳ đạc miên prap đôi kỳ chôn miên pích tăng cả rắp tăng lý miền lôi đặt tình yêu kia là hốt tình yêu kia chụp tổ tuốt chạy chạy đo nẹ cây khó không sắp tui là cốt miền bán tập ở kia là con chạy ná xông ạ nửa một tình yêu xong nhạc con cháy đại cao ớt nới chắc nắm mồ mẻ nâng chắc nắm mồ mì bì chắc nắm ở bố này mà đóng bì chắc nắm và tố bì mồ mẻ hơi chốt lo chắc nắm vô bà chốt lo chắc nắm vô con cháy pro sây đại cao chắc nắm vô riêng xây dàng mạch đáy bà nẹ cao chắc nắm vô riêng xây này thay xe đi mặt chung mình lang mình cho cứ mất chung vô nó thì xây mình lang mình cho mặt chung lê sầm nán cứ lê phẩm bờ rơi cây sập mùi lê sầm nán nè cao chân nằm vô cứ lê phẩm bờ rơi cây mùi nè bông phôn pro xây để cao chân nằm vô lê sầm nán cứ lê phẩm bờ rơi cây mùi lê sầm nán nè cao chân nằm vô lê phẩm bờ rơi cây mùi riêng xây lục nè mặt chung bóa xâm náng xâm rạp con cháu để cao chân nằm vô cứ bóa tật bạc bóng bóng con không mùi tiền ốc để cao nơi chân nằm vô ná xong bóng bóng không mấn lệch bầm bờ rơi cao muối bà lệch bầm bờ rơi cao muối cứ chỉ lệch xâm náng xâm rạp con cháu pro srei nơi thay xe ách ná nẹ cao chân nằm vô ná bà nẹ cao chân nằm vô lệch xâm náng bầm bờ rơi cao muối rìa xây mặt xuống bóa xâm náng bóa tật bạc chân xâm rạp nẹ cao chân nằm vô nơi thay xe ách ní chốt chỉ ta rìa xây rồi bỏ lúc nẹ mật chung cổ bật mến phần tay lúc nẹ nâng miên liếp miên chảy lúc nẹ bỏ cốp nơi kết ca nghi ấy có ban sở mẹ đôi cái đây bỏng nóng phong bật thả bà lúc nẹ nâng ban sở mẹ đôi bỏng nóng phong bật thả thơ ấy có ban chốt chảy đây miên liếp miên chảy hên hên đôi bỏng nóng nẹ cao ớt nới chắc nắm vô bà nẹ cao chắc nắm vô á hên hên đôi bỏng nóng thơ ấy có tổ tuôn ban chụp chơi đây xong và có đôi ở vấy đầy dương ban sẵn khâm rộng phân tục bàn tay nhẹ cao chân nằm vô công rồi lẹ rồi liếm công bà nhập bà nhà thua đồng ná cứ đau mùi mùi đau ở xuống thua đồng ná cho chẳng đau ấy chả đám cứ cho mùi mùi và giác cho là lẹ là liếm lươn tới vì ai chụp phục trường đua thua ở kết thua ở thọ vì phụ thật hay sẽ ai nít con chai pro sợi để cao chân nằm vô đại miên lê sầm náng phẩm bà rơi cao mùi hay bò sầm náng cứ bò tật thẻ nè thứ bây giờ anh khách lô việc khách việc lo việc bạn việc bay đời xa tái con trai tầng on nắng khách lo anh chẳng tới bàn chẳng con trai pro sợi tầng on nát tiền á đại ca nơi nắm vô bà đi xây mặt súng lê sầm nắng bầm bơ rồi cây muối po sầm nắng po tập rạ rì xây là ớt phơ ấy ban chụp chơi cướp bạc cá bàn tay phải giặt để mui tới công rồi lẹ rồi liếm phơ làm nào mui mui bạc cọp bài ca trong phải giặt khi lô việc thẹn bị lơ chả ta khi lô việc là đuôi nè bà chẳng phải giặt phải giặt tập phần này nè con trai nè con trai chín năm vô và to bị chín năm vô cho nó chín năm rồi ca bà con trai cá chín năm rồi ca rì xây rồi bỏ lục nè cứ mình y tế bàn tay po sầm nắng cùng bảy giỏi đọc mui bỏ sầm nang phẩm bảy rồi đập muối lê sầm nang phẩm bảy rồi đập muối bà sầm tô nhé lê sầm nang sầm nẹp con trai chín năm rồi cá lê phẩm bảy rồi đập muối bỏ sầm nang sầm nẹp chín năm rồi cá bỏ sầm nang sầm nẹp con trai pro say đại cá chín năm rồi cá cứ bỏ trôi chơi rồi có bài toán à bông phốn bà lê sầm nang nẹp cá chín năm rồi cá cứ phẩm bảy ở đập muối, po sầm nắng, po thủy chế, đưa po bảy tóng, rìa xây, riêng sốt tích nó, con trai nó, bà anh chăng nhẹ đại ca chăn là ca nó rìa xây sốt tích ra anh chăng cùng ao sốt ở kháng, không mất lấy phẩm bảy ở đập muối, na con trai nè, bà anh chăng con trai pro say đại ca chăn là ca xong không mất lấy phẩm bảy ở đập muối na con trai nè, bà không mất lấy phẩm bảy ở đập muối, bà po sầm nắng cứ po thủy chế, đưa po bảy tóng nó bà rìa xây sọt chồng tới cái con trai nè bà công bà rom ấy ở đây tên chẳng lúc nẹ đại ca nơi nông nam rồi cả rìa xây là bỏ lúc nẹ riêng sọt cho bằng tịch
phần tay mình chia được vậy thế lúc này không mình lấy phần bài ở đọc môi tới nhược liệp nhược chế hay po sầm ná cứ po trôi chết lúc này nâng chuộp nơi rương ra chung tư nơi thay sai nâng con chạy cho nam rạc cá chuộp rương ra chờn tì tì mùi rương ra đài nhẹ nơi chung vinh khuôn ọt dù chật tôi bây chỉ con trai không răng thưa rương là ó con trai thưa ấy cả đau phần tay nhẹ nơi chung vinh khuôn ọt sơ dù chật cô này hai con trai nâng miên ở rõm on chất chủ mùi nâng cú này con trai nâng miên ở rõm on chất chủ mùi nâng cú này ná bà miên ở rõm on chất chủ mùi cú này dạng mách cú này ná có đau đây on chất chủ mùi bộ phốn on chất chủ mùi đấy con trai pro xây để miên sang xa có on chất khỉa hai lúc nẹ nâng miên ở rõm khăn lúc nẹ nâng miên ở rõm treo chai khô phí thô mà đà nâng thay xa ấy nâng bánh tay tần tâm nâng cà khắng, tần tâm nâng ả rõm treo cháu, tần tâm nâng miên ả rõm lôn lì, thả nẹ nơi chung vinh khuôn ấy. Kê mình vô chất dương, dương ọt sở bái chất, bần tay thay sai ấy nha, cứ chết thay miên đầm năng lộ, cứ chết thay miên đầm năng lộ. Đại mục chùm nuôn chung đô dương không prăng du hỡi, đại đây để dương đại du hỡi, đại tu nị ti để dương rong chăm du hỡi, lời nít thả lơ sầm rạch hơi. Đây để đạt nụ miền kê chênh mà to thay hai ai hai cứ nâng bàn chục chơi vinh ná lỡ không ạ cọ ạ cọ không lỡ chẳng dương sai dương miền bành hàn tịnh tuyết mến bằng tay dương phê máu chia lỡ màu vinh sở mẹp nẹ cá chân nam rộ cả chẳng xông ai con trai chân nam rộ cá miền liệp miền chơi ná cũng thấy á bà bằng tay khoản này tha ăn chất mùi kê dương dương khu mà hai chung phẹp ấy nó chẳng sai mà ăn chất thua ra mới sợ bái tức nó nhận là thái thái là vì chỉ riêng thò mặt đa bỏ sạt lốp với miền tây miền trung vì miền ấy ấy chẳng thò mặt đa chẳng còn khoa chậm dọc liếp được thay sai đi chẳng con trai process để cắt năm vô trăm và ca nát sông lượng mà điểm này đọc mất từ tuôn liếp từ tuôn chảy khi ông bạn lục rùm hai chung sông buông xuông đào vật thổ xạ sất tầng ơ nơi khăn ông lô sông sạch này chạy vào tầng mù ba niên công hình và thờ đồn đi sông lục và tiên tôi chảy sợi xuống đây bao vòm hà phá xa cú chun đào con trai pro xây để cá chân nằm tặng bí vô và cá xô miền liếp miền cháy con trai thả với xuống bán sẽ mẹ được đây bằng lòng phong và thả miền liếp cháy miền miền đôi kỳ chạm miền prát đôi kỳ chôn miền đô la rộp rồi rộp quân liền đô la đã hi hô pinh tiết pinh tình yêu kia xóa dọc mặt cháy mẹ chun đó nè khẩm sát tu là cốt phước bọn thừa tiên tàng phơi lúc tàng phơi thó xô mà lúc nè miền xa mạng là chất bộ pinh tại đây sắp đó miền rút riêng cây là ô chồng bó sát miền cầm lăng mò muốn chí nè ô chồng ngư t bà nát con trai đại ca nữ nắm rọc ca nâng chăm vớt là khủ ban ơi bờ hơi ở lấy đi và to pi rọc ca nâng vớt ruồi hơi nơi lối nắm trò ba nắm trò ria xây mạch tới con trai ria xây mặt chung lên sầm nắng phe mỏi cây muối lên sầm nắng phe mỏi cây muối hơi po sầm nắng sầm đẹp con trai đại ca nữ nằm chó po sầm nắng đại ca nữ nằm chó con trai nó po ấy po chiêm chủ bà con trai đại ca nữ nằm chó cứ po chiêm chủ nó con đấy bà chân con trai pro say tầng on đại ca nữ nằm chó po sầm nắng bà con trai cứ po chiêm chủ lê sầm nắng cứ lê phe mỏi cây mùi nát con trai nát bà con trai pro srei đại ca chân nam cho lê sầm nán cứ lê pram rơi cây muối po sầm nán cứ po chim chru con trai nâng chuốc nơi rương rai là o mèn tên bà rồi con trai nâng chuốc nơi rương rai là o khăng á nẹ ca chân nam chó nơi thay sai nâng chốc chây miên liệp miên chây nát bà liệp chây nâng cứ ban tam rồi dạ ca tập tuôn ban lùi pi cái hai tha pi con côn dọc lùi từ chun mái nó rưu mũi cầu pi mai nó do ta ơi côn đại ca chăm trò mình rưu mũi cầu bóng nó do lưới ta ơi côn đại ca chăm trò rưu mũi cho bài ní ao chia cả đồ nát rưu mũi có song xá ao lùi từ côn trai đại ca chăm trò nát côn trai nó hình chẳng côn trai pro say tặng on đại ca chăm trò côn trai nâng miên liệp côn trai nâng miên chế hai côn trai vật na ấy nâng bán đôi bẩm nòng bàn tay ca chăm trò nè có miên riêng ôp sạn tịnh tôi ca lang đai là thay sai nâng cứ song xá sông bài bạn thấy anh dễ hướng đây và bốn nữa nè dễ từ hướng nhẹ miên sang xa tê chẳng cứ sang xa sông bay chứ nè chẳng công bạ chất nè bạn tại bay nữa ở bay dù ấy khoảng là cái khăn cái sông bay mà ple tới bật đau tới cả lá máu mà máu rư mũi co mà ngay tới trăm sáu trăm từ luôn lôm kê vịnh
chẳng con trai pro say tiếng oh đại ca nơi nông nam chó lê sầm nắng cứ lê phèm hỏi cái sập muối po sầm nắng cứ po chiêm chúc rì say mặt chung à vậy vậy là ô bàn tay phải giặt sang xa sông bay bàn tay bay nâng mệt bay chỉ riêng là hô tê ba bay nâng mệt bay chỉ riêng là hô tê cứ bay tay mà máu pi máu rồi bay tay mà ngay tới thò mặt đá cú sai há cái tay từ ngọn ngâu cái tình tôi chứ nó bong bỏ bong mình sẽ lanh ốn dương bay kia tay mà đong tới nó bà bay kia hãy bay ngay khỏi tê ra lỡ ôn ôn công khăn bong ná ấy chẳng tất thở kia với nhau nó bà non kia tới nhằm thì giá non kia tới đau lên một tờ lê một ấy chẳng tới rồi môi có tờ lê nơi có lấy na đại chi tiro mang tích sử mẹ bong phong con môi tới cứ thở kia với nhau miên ca rồi bà lòng tê nè nè ca nằm cho lên sầm nắng phèo mỗi cây mũi po sầm nắng qua chim chúc rìa xây mặt chùm bà bà tốt mà nè ca chân nằm bong phong con môi bà nè ca chân nằm con rìa xây rồi bỏ lục nè cứ mình cua mình tiếp cứ mặt xôm đôi kia nhé bà mặt xôm đôi kia chẳng còn chạy pro đây để cá chim con lê sầm nắng cứ lê phèm hỏi ha sập tổng buồn bà pram rói ham buồn nhé lê sầm nắng đại cá chim con po sầm nắng sầm hết nè cá chim con đại chỉ chim con pơ kê bà po sầm nắng đại chỉ nè cá chim con po con pơ kê pư po trọ bài prey bà chẳng chủ miếng bị đám cái tháp po tập bài prey cứ chụp po chất riêng mì bà nó bà ao po cái hai tháp ao ca po xoái cứ chụp ca chất mò chậm nay ai ca tập bài prey cứ đừng mang ở chất riêng mì á bà bằng tay mình tha ở con trai ca chỉ nằm có chất riêng mì thế nè bà bằng tay chỉ nằm có mình tha bông bông con trai chất riêng mì thế bằng tay khoan tay bông bông con mùi tầng ọt nâng cứ thử đừng po tầm bảy prey chẳng nhông có lược này chuẩn miếng bị đá ông tháp po tầm bảy prey tít tơi nó bà chẳng nè cá chim con lê sầm nắng phải am hỏi ham muốn po sầm nắng cứ po tầm bảy prey con trai thơ cái cãi có ban lọ đá bàn tay lúc nè on chất chờn tít nhé bà lúc nè on chất chờn tít nhé bà chẳng lúc nè đại cá chim con miên ca on chất tít bà miền ca on chất tình tôi nhé bà pẹp pon chỉ môi nâng sai sai on chất nâng cái tha cầm sót luồn ai nhé nát miền này đang kể thơ ở dương on chất ấy tê còn tây dương cái tha cầm sót na anh ơi anh bay vì chất buồn máu bát đây tê thế đôi kê nó kê ấy kê của miền mấy cái luộc đây ấy bán pram liên anh ơi luộc bán từ pi liên đô la hạt ấy mình bán đôi pram liên đôi kê tơ nó bà chẳng ăn chân chẳng mà được cả chàng con lắm con kê ấy nó thơ cá bán phẹt khai mà pon kì yên chọc bạn ở nhà đấy con anh yên chọc bạn ở nhà đấy bán phẹt khai tay bảy hỡi nó hết ấy ban chân nó xem con ăn chân chân á bà xem con xây sờ bay chân nó là bọc luôn miên tê cứ sờ bay chân từ hương kê tê con kê xa đó nó chùm mò lăng suối sạch lăng xo mì cập bơ con anh khám ở á một cát sắp tầm môn à nâng ạ nhạc cát xem chẳng con lá phải giặt phải dây phần nâng ăn chân chân khuyên ăn chân hướng ấy tình coi ta ăn chân nâng đây kê ơi thơ ta hiện đại cái xo lôi cái chè ri chè tham đây anh ấy đào tập hắc chè nhẹ cá sam col nè bà anh ơi anh ban thôi chấm tiêu đôi kê đái chấm tiêu kê cơi sửa mũi để cái cho hai chấm tiêu anh nhưng hết ấy có hot mé nó mà chi chơi nam lừa anh nè nhẹ cá sam col chứ nè ta sao ta kê cất ta kê con tay ấp ta sao khôn ảnh chẳng á mình đưa khi thay thay ấp miên cái đầy sốc á con trai cá sam col nè bà chẳng nhưng trong phép thanh trẻ bông phô này các chàng có đôi bà ông xâm đáy nha ạp miền cây sốc ấy của ông miền sạc đầy sốc nó nạt thệ xoan tệ và răng sốc kháng miền sạc đầy sốc nát mà nâng sạc đầy sốc về bàn tay dương chàng có lưng cứ bật nà là hốt bàn đọc bật nà mà phây bàn mà phây bật nà xa mà anh chẳng á bà chẳng nè các chàng có lá bà chẳng chẳng ọt ấy tế xô mày bông phô tặng ọt cả chàng cho cả nhằm chàng có xô lượng mà riêng đầy đọc bà tầng ọc nha nó là bây tự tuôn bơ tự tuôn chê bì lục hủ tầng ọc nha thì ông bát lục hủ mà hai chung
xôm lơ cầm băng anh chỉ lý cặp thoại bằng cung đó tu sáu mươi bảy thổ xạ sấp tầng lái nơi không lốc xôm sạch riêng cho mọc pro prom sấp thi bảy ca chun ba con trai pro say để cá nằm cho nằm nằm coi nằm tầng pi xôm ở miền liệp miền chơi miền sầm nắng bát tha vây cất ca vây xôm ban sỉ mạch được đây là long phong bát tha chơi vô sạch liệp phô miền liệp miền chơi đo con đo trai pro say nhé hình hình chặt bên hai đi to riêng tờ bà